Roztomnile was wszystkich witam, zaśmy się trefli już 5. raz w Korei na happeningu EduTyta. Ten happening ma pokazać, że sam na Śląsku tak rechtownie nie funkcjonuje edukacja regionalna. Sam na Śląsku Śląsko-Gotka nie ma statusu języka regionalnego. Sam na Śląsku Ślązoki nie mają statusu grupy etnicznej. Z kuli tego zaś nie możemy edukować naszej Gotki i edukacji śląskiej. Z kuli tego zaś robimy dzisiaj happening, domagać się, że chcemy edukacji śląskiej Gotki w naszych szkołach, w naszych szulach. Sam dzisiaj zaś z nami jest Marek Plura, który dąży do tego łot. Tak samo Henryk Mercik, który jest też naszym takim znanym działaczem tu na Śląsku, który też domaga się tej edukacji naszej śląskiej Gotki. Można by było tu jeszcze wymieniać więcej takich personów, ale to się o to nie rozłazi, no że my się strefli i dzisiaj robimy ten happening. Sam mamy taką EduTyta. Sam mamy taką EduTyta. Kaj, chcemy się uczyć we szulach edukacji regionalnej, a śląskiej Gotki. I no w tej tycie nie ma nic. A zawdy w tycie są maszkety. Są maszkety, ale ta pucka ma właśnie pokazać, że tak wygląda nasza śląsko-edukacja i śląsko-Gotka w szkołach. Nie ma nic, blank pusto. Chociaż my sam mamy krajne takie małe kieszynki dla was, takie małe tyty. My tam nie zapomnieli o was, ale są zowizo. Dzisiaj my się trefli, domagać się, żeby ta nasza Gotka i edukacja regionalna, ci rządzący obojętnie kerzy będą mieli w nocy i domagali się tak jak my, żeby ona wlazła do tych szkół. Teraz coś powie z nami Henryk, powiedz sam, jak to wygląda. Rozstawili to ja też, słychać mnie, słychać. Wydagodą po śląsku. To nie jest tak, że my nic nie robimy i no się trafiamy sam na rynku raz do roku i do domu edukacji regionalnej. My zrobili już kupa rzeczy sami. My jak współrządzili województwem, to wprowadziliśmy studia o wiedzy o regionie, podyplomowe studia, które są na Uniwersytecie Śląskim i są do rektorów, są do nauczycieli. I taką drugą czy trzecią już edycję tych studiów mamy. I mamy wykształconych, mamy rektorów, którzy są gotowi do edukacji regionalnej we szkołach. I ta edukacja regionalna to nie jest gieszynk do Ślązoków, to jest gieszynk do wszystkich. Bo jeśli chcemy, żeby nasze bajtle wiedzieli coś o naszym regionie, żeby znali historię, żeby byli dumne, żeby mieli wzory ta historia, co by poradzili na tej ziemi, chcieli na tej ziemi łostać, chcieli sam pracować, chcieli sam związać z tą ziemią swoje życie, a wiemy, że coraz to więcej ludzi sam ze Śląska wyjeżdża. My chcemy to zatrzymać. Do tego chcemy mieć edukację regionalną. To jest nam niezbędne. Nie ino Śląsko-Gotka, ale wiedza o naszej historii, wiedza o tych wszystkich rzeczach, które są skomplikowane, insze niż w całej Polsce. Chcemy to dać do szkół. Mamy to przyrychtowane. Mamy wykształconych rektorów, mamy wykształconych nauczycieli. I no musi być decyzja, że to do szkół wchodzi, że taka godzina jest w każdej szkole. Nie ino tamkaj samorządy tego chcą i ekstra dopłacają. W niektórych miastach tak jest. My chcemy, żeby każdy bajtel w naszym regionie to miał. Dzięki, trochę wiedzy wiemy, jak to wygląda ze zatku taki przygotowywalny. I teraz Marek, który durś łot naprawdę niepamiętnych cajtów, jak to się godo, z nami untersztycuje, domaga się też, żeby i nasza Gotka była językiem regionalnym, tak samo z tym projektem, który chcieliśmy być grupą etniczną. Teraz Łądon coś powie. Roztomili, witam was pięknie. Rodbych się dzisiaj, kiedy mamy pierwszy dzień szkoły, nauki we szkole, przywitał ze bajtlami na lekcjach edukacji regionalnej. Rodbych w szkole z nimi, tak jak z wami gadać po śląsku. Ale tego jeszcze nie mamy, a tego potrzebujemy. Bo jak ta śląsko-gotka nie trafi do szkół, nie będzie w urzędzie,
nie będzie też oficjalnie uznano i położono, to niestety, ale wyginie. Tak jak iną rozmaite gatunki zwierząt i roślin. One są pod ochroną. Chrońmy też ta nasza śląsko-gotka. Nie oczekujemy nic więcej niż to, co się nam należy. Chcemy, by Ślązoki mieli edukację regionalną w szkole, tak jak ją mają Kaszeby. Tam ona jest od przedszkola aż do matury. I żadnemu to nie zawodzą. I wszyscy są temu radzi, że przez to ludzie, którzy mieszkają na miejscu, czują się bardziej u siebie, bo mają ku temu pełne prawo. Na Śląsku mamy taki stary obyczaj, że jak bajtel idzie pierwszy raz do szkoły, jest takim pierwszokiem, to dostaje taką tyta. Po polsku to by był może róg obfitości. I tak jak Peter godą, są tam roztomańte maszkety. Mamy sam na Śląsku też jednego nowego Ślązoka. Myślę, że ten człowiek chce być Ślązokiem, bo będzie kandydował do Sejmu z Katowic. Jest to nie byle kto, pan premier. Mam nadzieję, że jak chce nos Ślązoków reprezentować, to przyjdzie ku dom nauczyć się rychtownie śląskiej gotki, pisać, czytać i godać. Bez to już mamy do niego też taką tyta na zachęta. Panie premierze, czekamy sam na was. Doczekamy, aż przyjdziecie po śląsku z nami pogodać. Mamy do niego maszkety, Maszkety, abcybildy abcybildy. po śląsku, Mamy nadzieję, że zrozumie nos Ślązoków, skoro Przaja chcecie śląski być godce, Ślązokiem. godomy po śląsku i tak rechtownie że słyszał ostatnio też przegodanie naszego premiera, znaczy polskiego premiera, który powiedział, że śląsko-gotka to jest staropolsko gwara, język. To ja teraz tak godą do tego premiera, zróbcie wszystko, żeby ta gotka nie kojtła, bo z jednej zajty był tak zacny tej gotce, a robią wszystko, żeby ta gotka naturalnie kojtła. To panie premierze, jak pan jest tak zacny naszej gotce, to chcemy, żeby właśnie pan premier i ta ekipa rządząca pomogła nam uratować ta staro piastowsko, słowiańsko, polsko gotka. Niech mozoca do tej gotki, niech robi wszystko, żeby ona nie kojtła. A temu jeszcze będzie bardziej, że jak się ją nauczy, to będzie umiał gadać z nami. Tak jest. No ja, jak już się tak po śląsku pogodomy, to myślę, że ten człowiek richtig zrozumie nasza identyfikacją. To, że my są Ślązokami. I wtedy zrozumie też, czemu my chcemy być dopisani do ustawy o mniejszościach narodowych i mniejszościach etnicznych jako grupa narodowościowo śląską, bo my po prostu są Ślązokami. Z kuli tego posyłamy taki brief, Mamy taki brief, pismo do pana Pismo. premiera. Tam w środku jest projekt, który już był w Sejmie, ale którego obecne władze wyciepły do hasioka. Do hasioka. Tak po prostu. Przeszło 140 tysięcy ludzi się pod nim podpisało, ale żaden nie miał do tego zocy. Panie premierze, jeszcze zdążycie. Bocie posiedzenia Sejmu, Senatu, wy tam ustawy w 3 dni robicie. A wiemy, że Na to gipko. czasami gipko idzie, nie? umią Gipko, poradzą, wam jak to chcą, gipko to idzie. szafną zaraz. Jak będziecie chcieli, to z wieczora do rana to uchwalicie. Także Mamy tu czekamy. mamy tu guvert, Można zaklejbujemy go fajną gipką abcybildą, Przaja śląski godce, wyślemy sam, żeby żaden nie otwarł, do premiera, Pokazujemy, słuchajcie. pokazujemy, Tu, ta tak. tyta mu też wyślemy, Ja. z maszkietami, śląskimi Widać wszystko. maszkietami. Nasza tyta je pusto, ale od niego tyta będzie full. Żeby się brief nie stracił. czekamy na premiera, czekamy na jego decyzję, a jak się nie doczekamy, to zrozumili
wy możecie coś zrobić. Ja, Marek Plura i mój kamrat Henryk Mercik kandydujemy do Senatu. Ja w okręgu Katowice, Henryk Mercik w okręgu Ruda Śląsko, Chorzów, Świętochłowice, Siemianowice, Piekary Śląskie. Wybiercie nos, Ślązoków, bo będziemy dbać o śląskie sprawy i o sprawy wszystkich, którzy na Śląsku mieszkają i bupszają.